Нэһилиэк хас биирдии олохтооҕо сылга биирдэ оҕо тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ иккитэ тыҥаларын анал аппараакка түһэллэрэ хайаан да наада диэн бу сулууспаҕа 35 сылын үлэлиир Феоктист Солятин тоһоҕолоон бэлиэтиир. Олох хаамыытын батыһа техника да сайдан, ыарыы түргэнник уонна чопчу быһаарыллар буолла диэн кэпсиир. Билим ылана качество быдан тубуста, ону урукку синимактар бу кини түспүтүнэн сыл аайы будок манна хаалан иһэллэр. Инньэ гынан урукку баастаах иин киһини ыраазы быһаарабыт, уруккутта сылдьарыбыт, улааппыт дуу, кыччаабыт дуу, хайаабыт дуу барытын быһаарабыт. Кэнники сылларга өйдөтүү сырдатыы үлэтин түмүгэр балаһыанньа көнө быһыытыйбыт. Ол эрэн үлэтэ суохтар, ускул-тэскил сылдьар дьон балыыһаны тумна хаамаллара үлэни атахтыыр. Сылга примерно 85-86 бырыһын түһэр нэһилиэнньэ. Подростоктар 100 бырыһын түһэллэр. Бу кэнники көрдөрүүнэн. Уонна бу 14 сылтан аһаҕалаан аахтаххынан һэллигинэн ыарыы арыычча аччаата. Саҥа үйэ саамай сэрэхтээх ыарыытын ааттанар сэллик, нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын социальнай туругун көрдөрөр ыарыы. Сыыппара кэпсииринэн бу ыарыы улууска 2014 сыллаахха тура сылдьыбыта бэлиэтэнэр. Ол курдук, сыл иһигэр 19 киһи, ол иһиттэн биир оҕо ыалдьыбыт. 13 сыллаахха биһиэхэ нэһилиэнньэ барытын хабан ылыы 68 эрэ бырыһыан буолар этэ. Бу кэнники 14 сыллаахха вспышка туран, онно үчүгэйдик дэлби үлэлэһэн хайааммыт 86 бырыһыаҥҥа тиэрдэбит. Ол куман иһин биир ити көрдөрүү кыра республиканскай тубдиспансер туһунан требованиета буолар Роспотребнадзор туга 100 бырыһыаҥҥа таһаарыахха наада. Кулун тутар 24 күнүттэн саҕаланар биир ыйдаах хамсааһын иитин улууска былааннаах үлэ барыаҕа. Оҕолор уруһуйдарын күрэҕэ, анал өйдөтөр лекциялар, олох үрүҥ сибэккитэ дьаһаллар ыытыллыахтара. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Таатта.